Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi fungx norm video faaux naaiv se gorngv taux naaiv cing-mengh zipv oc. Ih hnyangx mbuo mbenc cing-mengh zipv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung se Janx nyei 4 hlaax saeng-5 wuonh เสาร์ wuov hnoi, mbuo mienh nyei 3 hlaax saeng-8 oc. Liuz yiem wuov ngaanc Taiv deic deic-bung, Laauv deic deic-bung nor, mbuo mienh nyei 3 hlaax saeng-7 liuz Janx nyei 4 hlaax saeng-4 oc. Se hnangv nor mbuox mienh muoz duqv hiuv. Ih hnoi yie mbuo se gorngv deix mbuox mbuo Iu-Mienh 12 fingx yiem naaiv lungh ndiev, yiem go yiem fatv, haaix dauh haih daaih duqv taux naaiv, naaiv temple naaiv oc. Naaiv jiex naaiv miuc naaiv yie mbuo maaih taux Janx nyei wuov เดือน 4 วันที่ 5, mbuo mienh nyei se เดือน 3 saeng-8, 3 hlaax saeng-8. Liuz yie mbuo maaih norm wuic zipv mbuo nyei, zoux mbuo nyei cong-mengh nyei jauv. Liuz gaax mbuo yiem go yiem fatv haaix dauh maaih hnyouv gorngv wuov ziec loc mbuo nyei wuov, tengx mbuo ong-taaix maaiz zuiz maaiz nipc nyei, haaix dauh bieqc hnyouv daaih oix zoux nyei, taux naaic mbuo daaih oc. Yietc zungv mbuo domh nzoih gapv hnyouv mbuo 12 fingx, haaix dauh yaac se zeiz da'faanh mbuo ei duqv zuqc mbuo gunv daaih oc. Yie mbuo taux naaic yie mbuo mbenc jienv zoux wuov, tengx ong-taaix maaiz zuiz aqv. Liuz gaax bun ndau longh wuonh youz mbuo aengx deix dauh aengx gorngv deix dorh mingh. Baengh orn mienh muoz-doic, ih hnoi aengx dorh gaang daaih buangh mienh muoz-doic. Se yie mbuo yiem ih zanc naaiv California, ih zanc naaiv ih hnoi naaiv yiem naaiv Rio Linda, yiem Sacramento Rio Linda mungv, yiem naaiv wuonh nyanc diex dorngx. Liuz yie oix gorngv nyei jauv, yie gorngv deix mbuox mienh muoz-doic oc, mbuo yiem ndau buoqv duqv luonh zuonv, yiem go yiem fatv deix, mv buoqv duqv luonh zuonv naaiv haaix dauh eix duqv zuqc gorngv mbuo oix zoux mbuo tengx hnyouv, tengx hnyouv wuic, tengx doic nyei wuic, mbuo lomh nzoih, yie mbuo nyei wuov setv ziangx aqv oc. Faaux yie mbuo maaih yietc guanh mienh nyei naaiv tengx doic gorngv meih mbuo yiem ndau fatv nyei mv zeiz yie mbuo nyei mv norm miuc nyei doic, mv baac mv gunv gorngv mbuo gengh haaix dauh ndortv naanc nyei ziangh hoc, ndiangx-ndopv douz buov zaux ndiev, mbuo qiemx zuqc longc mienh nor, meih mbuo heuc daaih lorz yie mbuo duqv nyei oc. Yie mbuo mv guanh mienh, yie mbuo se maaih gorngv tengx gatv zeiv, tengx gatv zeiv, tengx nyei wuov qaqv, tengx meih mbuo mangc hnoi, tengx meih mbuo lorz wuov sai mienh nyei wuov zoux, se maaih yietc guanh mienh nor, yie mbuo duqv setv nzoih aqv. Yie mbuo maaih camv dauh nyei sipv mienv mienh yaac maaih, gorngv wuov zoux sai nyei wuov mangc hnoi lo haaix, zungv maaih nyei, gatv zeiv nyungc yaac maaih nyei oc. Mienh muoz-doic, yie se gorngv deix nor, se gorngv deix mbuoqc naaiv. Jiex daaih yie se gorngv diqv dien, gorngv diqv dien naaiv bun mbuo yietc zungv mbuo naaiv mienh fun-nyei fun-faqv, Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung. Se gorngv njiec mbuo fiuv ziuh deic-bung, hnangv mbuo skou doic yietc zungv biei norm miuc nyei skou doic yaac se zeiz. Liuz yie se gorngv deix jienv naaiv. Naaiv Tin-Hungh nzuonx yaangh loz-hnoi ninh mbuo, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv zoux mv deix jauv, tengx ong-taaix maaiz zuiz nyei jauv yiem naaiv mingh. Mv nzunc naaiv ninh nzuonx daaih gorngv baac mbuo ong-taaix maaih zuiz nipc nyei jauv. Ninh daaih zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Liuz nzunc hnoi mbuo dauh dauh gorngv wuov zinh zeiv hnangv yie gorngv nor, yiem ninh gorngv wuov, yiem mbuo ong-taaix naaic jaa-fin yiem hlo yiem taux faix bun njiec bun saauv nzoih mv dungx dorngc ov zinh zeiv naaic. Mbuo saauv nzoih liuz, wuov nzunc hnoi naaic mienv nyei dongh haaix, mbuo yangh nyei dongh haaix caux jienv liuz nzunc hnoi, mienv nyei naaic 360 gorngx oc. Liuz mbuo mienh nyei 300 gorngx, ninh gorngv hnangv nor. Liuz gorngv daaih bun mbuo yietc zungv yiem haav mbuo fun-faqv haav Janx-Taiv deic-bung mienh muoz, mbuo gorngv wuov liepc duqv miuc-dorngh nyei fun-faqv yaac zeiz. Mbuo naaic mingh naaic miuc yietc zungv orn tengx ong-taaix, tengx mbuo jaa-fin, orn zouv ceix mouh nyei maaiz zuiz nipc nyei zinh zeiv, maaiz mbuo yangh zuiz nyei zeiv hnangv nor. Tin-Hungh nyei jauv ninh hnangv nor gorngv daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mbuo diem jienv liuz wuov nzunc hnoi aengx maaih gorngv taux zouv ndie nyei jauv yaac mbuo yaac yiem naaiv mingh baengc zingh camv. Mbuo skou doic yietc zungv yiem haav miuc-dorngh, mbuo zouv daaih ndie daaih bun ninh mbuo yietc zungv ninh fun-faqv naamh nyouz. Tin-Hungh ceqv njiec daaih bun jienv mbuo. Liuz nzunc hnoi mbuo bun ninh mbuo hopv hnangv nor, dauh dauh daaih liuz hopv nzengc wuov deix, deix daaih dorh jienv nzuonx bun ninh mbuo fun-faqv naamh nyouz duqv wuov guaav fun guaav faqv deix zuqc jienv hopv hnangv nor. Yiem naaiv mingh lungh ndiev nyei jauv ninh mv hnangv, mv haih fih hnangv. Ninh gorngv hnangv nor, yiem naaiv mingh jorm jienv daaih. Naaiv lungh ndiev waaic jienv daaih, baengc zingh camv jienv faaux hnangv nor. Ndie se duqv tengx ninh douc daaih bun mbuo sai-gorx doic yiem haav Janx-Taiv deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, Meiv Mbongv, mbuo ndau wuov jangx lorqc yietc zungv mbuo sai-gorx doic oc. Mbuo haiz liuz mbuo zuqc diem jienv deix jauv. Mbuo mienh nyei naaiv faah hlaax wuov saeng-betv oc. Yie mbuo se gorngv hnangv nor, yie mbuo mv bung. Mbuo nyei naaic mbuo nongc bung, mbuo duqv faah hlaax, mbuo bung saeng-cietv, mbuo bung aqv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo zoux ndaangc diqv dien oc. Yie se gorngv deix bun mbuo hnangv naaiv. Yie mbuo Tin-Hungh daaih njiec duqv zoux duqv hingh, mbuo jangx jienv wuov mbuo deic-bung, fiuv ziuh deic-bung hnangv nor. Maaih Tin-Hungh njiec mingh caux jienv hnangv nor oc. Yie se gorngv deix bun mbuo sai-gorx doic. Liuz mbuo nongc cong-mengh wuom, mbuo yaac mbenc nzoih an jienv naaic miuc. Tin-Hungh ceqv daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Hnangv nor daaih buv yaac mbuo yietc zungv guaax fun-faqv hopv liuz guai. Hnangv nor guaax fun guaax faqv yaac guai. Ninh nyei jauv ninh zoux nor zoux daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mv gorngv mbuo yaac norm deic-bung. Haiz liuz mbuo dauh dauh ei jienv oc. Waac dauh hnangv nor yie se tengx ninh douc daaih bun jienv mbuo. Liuz nzunc nor yie aengx gorngv dorngc deix ndau wuov dauh fin-youz, fin-sai-gorx yiem ndau Meiv Mbongv a'hmuangx ninh gorngv daaih se zuqc caux yie gorngv diqv dien. Laengz zingh camv oc. Tin-Hungh gorngv meih gorngv taux, meih gorngv meih aengx gorngv taux duqv mienh daaih borng jienv meih aqv. Naaiv se daaih laengz zingh camv meih aengx gorngv tengx ninh mbuo aengx douc waac douc cuotv bun ninh mbuo gorngv wuov, gorngv zunh deix waac zunh doz bun mbuo sai-gorx doic yiem naaic. Gorngv wuov deic-bung mbuo fun-faqv naamh nyouz maaih gong-daqv longx haic oc. Ninh gorngv a'hmuangx ninh mv baac gorngv taux deix jauv oc. Yie se aengx gorngv aengx dorngc dien wuov dauh sai-gorx nyei, ndau wuov Meiv Mbongv wuov, Bienh Kaiv Orn youz dauh sai-gorx yiem naaic. A'hmuangx ninh gorngv taux, ninh lorz duqv maaih mienh bieqc, ninh aengx pimh deix wuov deix wuov dauh sai-gorx nyei zeiv, dauh fin-sai-gorx nyei zeiv daaih, bun ninh mbuo sai-gorx doic yietc zungv yiem naaic. Mbuo dorh mingh ขยาย duqv nyei oc. Doqc mingh dauh dauh nongc duqv nyei. Hnangv nor ninh se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo sai-gorx yiem haav Meiv Mbongv wuov dauh sai-gorx ninh a'hmuangx ninh duqv caux yie gorngv taux ninh lorz duqv mienh daaih borng wuic ninh aqv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv laengz zingh camv oc. Ninh mv baac gong-daqv longx haic aqv hnangv nor oc. Waac dauh yie se gorngv deix njiec naaiv buang ginv mbuo yietc zungv oc. Daaih hlo biuv faix dauh dauh baengh orn nor aqv. O mienh muoz, ndau wuov yie Dangc Wuonc Ei yiem naaiv caux jienv naaiv yietc zungv maaih ndau Dangc Wuonh Yongh, Luangh Wuonc, caux jienv naaiv Wuonh Nyaanh. Naaiv yie mbuo mbenc norm zipv. Mbuo mienh naaiv gorngv maaih yietc hnyangx maaih biei norm gueix orqc. Naaiv bieqc naaiv cun gueix cing-mengh cing-zipv nor mbuo fioux ong-taaix jaa-fin nyei zouv. Mbuo orn zouv nor yie mbuo mbenc daaih tengx yietc zungv 12 fingx mienh orn zouv, ceix zouv. Liuz orn zouv, yie mbuo maaih orn zouv, liuz maaih ziux eix luoqc, maaih ndau hopv cong-mengh bouh, liuz aengx maaih hopv ndie. Liuz jiex daaih aqv, ziux eix luoqc deix mbuo nza'heix maaih mbuo ndau zornc zinh zornc nyaanh mv duqv, caux jienv zoux zuangx mienh nyei wuonh, zornc zinh zornc nyaanh mv duqv nor mbuo ziux eix luoqc, ziux daaih bun ninh dauh dauh maaih fuqv maaih loqc, zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac duqv, dauh dauh zornc zinh nyaanh ziouc. Liuz mbuo buangh zuqc ga'naaiv zuangx, zuangx mv benx, mbuo zanc guqv, zanc tengx guqv, zanc hemc guqv ong, fungx wuov ndau wuov, wuov wuonh wuov mbaqv daaih bun mbuo dauh dauh lorz duqv nyanc. Naaiv yietc zungv mienh muoz yiem fatv deix, oix heuc mbuo maaih ziangh hoc daaih caux jienv mbuo juangc jienv, caux jienv naaiv zoux daaih njoih, daaih juangc jienv zoux oc. Yietc zungv guangc jienv ziangh hoc daaih. Yiem fatv deix aqv, yiem go deix nor mbuo se daaih yaac yiem go liuz orqc, yiem fatv deix mbuo dongh hnyouv nyei juangc jienv daaih oc. Baengh orn oc. Janx nyei wuov 4 hlaax saeng-5 janx nyei aqv. Naaic ndortv zuqc wuov วันเสาร์ Saturday wuov hnoi. Liuz mbuo mienh naaiv 3 hlaax saeng-8, yietc seix hnyangx hnangv nor. Yie aengx daux gaux daaih aengx gorngv deix nyei, jang gorngv taux mbuo norm zipv nyei jauv se aengx gorngv deix bun meih mbuo huaav Taiv-Guoqv nyei buo norm miuc taux huaav Laauv Guoqv nyei yietc norm wuov. Meih mbuo yiem huaav yaac daaih zoux duqv fih hnangv nyei oc. Ih zanc naaic gorngv sipv zouv naaic meih mbuo daaih aengx lorz dauh sai mienh daaih sipv. Aengx maaih dauh aengx ziux eix luoqc, meih mbuo yaac aengx lorz dauh sai daaih Yie naaic ziux eix luoqc. Liuz dongh gorngv ziux wuonh wuov norm norm meih mbuo, norm mv zeiz ziux wuonh lorqc, ninh nyei zuoqc wuonh hnangv. Mbuo yietc guanv mienh mbuo juangc norm wuonh zuoqc norm aac, meih mbuo za'naaic heuc wuov Tin-Hungh tengx meih mbuo zoux aqv oc. Nyei wuov, aengx jiex daaih nor, zoux wuov kongv zuqv nor se daaih mbuo zuqc aengx maaih dauh naaic cingv naaic kongv zuqv mienv njiec daaih nyei wuov zoux se jauv naaiv hnangv nor. Liuz meih mbuo yiem haav yaac zoux duqv benx nyei. Gorngv mbuo yietc hnyangx mbuo maaih norm zipv mbuo se gorngv wuov buoqc zaangc mbuo nyei mienv, mbuo zuqc zong ong-taaix, mbuo se kaux ninh mbuo nyei jauv. Naaic se weic gorngv kaux ninh mbuo nyei jauv. Se gorngv deix hnangv naaic orqc, mienh muoz-doic, norm dorngx se gorngv deix hnangv naaic, meih mbuo se corc bieqc hnyouv nyei liuz aeqv, yie jiex daaih gorngv taux yie mbuo zoux norm wuic, zoux norm สมาคม tengx doic yiem naaiv, se weic zuqc laaix gorngv mbuo mienh fapv jienv janx nyei laangh qangx yiem nzaanx daaih laanh lorz mv buatc laanh. Hnangv naaic mbuo zuqc qiemx zuqc longc tengx. Maaih deix i gox maaih dauh mingh liuz maaih dauh yiem yaac buatc gauh mv maaih dorngx kaux haic nyei wuov. Hnangv naaic mbuo se daaih liepc norm gorn, liepc duqv norm gorn daaih, yie mbuo se duqv longc nzunc mi'aqv loh. Naaiv ih hnyangx naaiv, yie mbuo bieqc naaiv siang-hnyangx daaih yie mbuo setv ziangx daaih liuz yie mbuo se mingh longc gorngv wuov tengx mienh muoz. Liuz yaac mv gunv gorngv mbuo yiem mv norm gorn fai mbuo mv yiem, gorngv pongx zuqc mbuo ndiangx-douz buov zaux-ndiev lorz mv duqv liuz mbuo heuc daaih yie mbuo naaiv oc, mbuo daaih hiuv nyei. Yie mbuo yiem naaiv naaiv daaih taux naaiv wuonh nyaanh mbuo wuov liuz yie mbuo daaih mingh zuqc i nyungc jauv. Maaih norm se gorngv wuov Tin-Hungh mbuo daaih naaiv buov hung, maaih norm se daaih gorngv benx สมาคม tengx doic nyei jauv. Naaic yie mbuo maaih m'jangc m'sieqv tengx gaatv zeiv, m'sieqv yie mbuo yaac haih gaatv duqv nyei oc. Zeiv yie mbuo yaac haih tengx gaatv tengx nzipv zeiv lo haaix zoux liuz aeqv, lorz sai nyungc yaac daaih zungv maaih. Naaiv gu'nyuoz ganh nyei doic gu'nyuoz yaac daaih ninh mbuo hoqc zoux sai yaac maaih mienh dorh jienv zoux jienv mingh nyei, se daaih haih zoux duqv benx nyei mbuox mienh muoz doic hnangv naaic. Liuz lorz meih mbuo gorngv haaix dauh haih eix duqv bieqc, mbuo yaac heuc daaih oc. Ih zanc ndau maaih ndau wuov hnoi buatc ninh mbuo nyei zeiv wuov sou wuov yaac zoux mv gaengh ndongc haaix ziangx liuz nor, yie mbuo nyei sou bun mbuo fiuv bieqc benx member naaic. Mbuo mingh heuc mingh ndau wuov Luangh Wuic wuov yaac duqv nyei, heuc mingh ndau Guei Linh wuov yaac duqv nyei, mbuo heuc daaih yie naaiv yaac duqv nyei, mbuo heuc mingh wuov Loz Linh yaac duqv nyei, fai mbuo heuc mingh Luangh Fioux wuov yaac duqv nyei nor. Yie buatc mbuo fiev jienv wuov hnangv naaic liuz aeqv, gorngv mbuo eix duqv bieqc liuz nor yaac heuc mingh bun mbuo faaux jienv mbuox. Yie mbuo koqv start hnangv mv gaengh ndongc haaix nyei wuov zoux sou-nzaangc nyei jauv nyungc yaac mv gaengh ndongc haaix ziangx liuz se mbuox mbuo hnangv naaic. Se laengz zingh maah mienh muoz doic nyei, se gorngv deix hnangv nor. Diex nor mbuo daaih zoix buangh jiex mangc gaax naaiv wuonh yungh ninh aengx gorngv deix haaix nyungc fai. Maiv nyungc gorngv lorqc, se aengx gorngv deix tim bieqc naaiv se gorngv wuov yietc zungv mbuo Iu-Mienh daaih naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv se maiv dorngx bangc maaih deix daaih gau lemh waac, mbuo mienh waac gunv gorngv mv zien aqv, ninh mbuo gorngv janx waac hnangv. Maaih deix ninh mbuo oix nzipc mbuo dongh zei hei douh nyei yaac gorngv janx waac hnangv, mv haih gorngv mienh waac. Liuz naaiv yie mbuo cingx daaih liepc norm gorn daaih bun yietc zungv zuangx mienh bangc. Haaix dauh mv haih gorngv janx waac ni, ninh mbuo liepc, oix nzipc dongh zei hei douh ni, naaic gunv daaih lorz taux yie mbuo naaiv. Yie mbuo maaih mienh tengx mbuo mbenc nyanc mbenc hopv yaac maaih, gaatv zeiv yaac maaih, sipv mienv yaac maaih. Yie mbuo maaih mienh kopv tuonv wuov zoux sai zoux doc zoux ceu zoux caeqv, yie mbuo maaih mienh tengx mbuo zoux duqv nzengc oc. Da'faanh mbuo maaih hnyouv heuc duqv taux hnangv. Liuz yie mbuo maaih hnyouv deix gengh maaih hnyouv buangv hnyouv tengx mbuo nyei oc. Yie se gorngv deix hnangv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv, dauh dauh hiuv. Liemh mv gorngv mbuo yaac mv hiuv oc. Yiem go yiem fatv mienh mv gorngv mbuo mv hiuv. Se gorngv deix hnangv naaiv bun mbuo duqv hiuv liuz se daaih haaix dauh mv gorngv wuov haaix dauh ndortv naanc yaac baac, da'faanh mbuo maaih hnyouv heuc taux yie mbuo, yie mbuo daaih zuqc tengx da'faanh mbuo Iu-Mienh, 12 fingx Iu-Mienh yiem haaix norm dorngx yaac se zeiz, da'faanh yie mbuo mingh duqv taux, da'faanh yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung yaac se zeiz. Gorngv wuov benx zuqc yiem Janx-Taiv deic-bung ni yaac ba'laqc go haic bun mbuo. Liuz naaiv daaih se gorngv deix hnangv naaiv bun mbuo bieqc hnyouv ga'naaiv mingh orqc. Liuz gorngv nzengc mbuo naaiv liuz baengh orn dauh dauh. maaih gitv maaih leic, maaih fing maaih sopv ziux bun mbuo mingh haaix bung haaix louc bun ninh cingx gitv oc. Laengz zingh. Gorngv gau aengx pan nqaang oc, m'jangc gorngv taux mbuox huaav meih mbuo mienh muoz nyei huaav deic-bung yiem naaiv Cing-Mengh Zipv naaiv mbuo tengx jaa-fin oix zuqc maaiz zuiz. Nor maaiz zuiz loz-hnoi nor mbuo daaih maiv haiz jiex lorqc. Liuz ih zanc naaiv ninh mbuo gorngv mbuox nyei oix zuqc maaiz zuiz weic zuqc mbuo mienh naaiv yiem naaiv baamh gen maaih deix mbuo nyei ong-gux, domh mienh diex maac, mbuo nyei taaih zouv ong ziex doic nyei daaih yaac maaih oc. Mbuo maaih zuiz yiem wuov ndaangc. Liuz naaiv yaac mv ginv jiex hnangv mbuo fun-faqv. Ih zanc naaiv mbuo yiem yaangh gen ninh mbuo daic mingh wuov ndaangc mbuo nyei taaih zouv naaic, mingh wuov ndaangc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo ziouc se zoux nyungc baav ziouc se haih dorngc zuiz. Ninh mbuo, mbuo nyei taaih zouv naaic ziouc oix zuqc siouc mbuo nyei zeiv-fun nyei zuiz nor ninh mbuo gorngv aqv. Hnangv naaic liuz nor, mbuo taux Cing-Mengh Zipv naaiv mbuo tengx mbuo jaa-fin gorngv yietv zieqv daaih mbuo gorngv tengx ninh mbuo fiou mouc fiou zouv, tengx ninh mbuo pai lingh maaiz deic fai hnangv wuov ndau mbuo zoux wuov loz-hnoi wuov oc. Liuz nor zengc yietc nduqc nyungc mbuo maiv hiuv duqv tengx ninh mbuo maaiz zuiz. Ih hnoi naaiv Tin-Hungh njiec daaih gorngv heuc oix zuqc maaiz zuiz, tengx ninh mbuo maaiz mv ginv jiex. Maaih deix naaic mbuo cuoqv zuiz daaih bun ninh mbuo nyei jaa-fin wuov ndaangc tengx mbuo diqv dorng siouc mbuo nyei zuiz-nimc. Hnangv naaic nor mbuo taux wuov Cing-Mengh Zipv naaic mbuo mbenc zinh zeiv nyei wuov yietc dauh jaa-fin naaic 360 gorngv zeiv. Maaih mbuo yaangh mienh nyei buonc nor yietc dauh 300 gorngv hnangv oc. M'jangc gorngv naaic maaiz zuiz nyei jauv. Liuz mbuo oix zuqc gorngv sux cing daaih dien dongh mbuo bun zeiv nyei ziangh hoc oc. Mbuo zuangx mienh naaiv zanc mbuo huaav miuc-dorngh maaih gorngv wuov 12 fingx mbuo Iu-Mienh haaix dauh daaih gorngv faam bung feix louc, gorngv wuov ziangh bienh leiz fingx, m'nzoih juangc jienv zoux, se sux cing daaih dien norm dorngx. Aeqv, meih mbuo yaac ninh mbuo dorh jienv daaih mangc gaax zuqc dimv cing dien bun ninh mbuo yietc jauv yietc jauv mienh wuov. Aeqv, heuc ninh mbuo taux daaih ninh mbuo jaa-fiuv naamh nyouz daaih nanv jienv zeiv, se mangc gaax yietc guanh mbuo yiem mv njiec mbuo se zoux camv guanh nyei, yietc nzunc zoux yietc guanh nyei jiex liuz mbuo daaih aengx lorz da'nyeic baan wuov guanh wuov daaih aengx an jienv hnangv nor heuc ninh mbuo ganh fun-faqv naaic nanv jienv zeiv liuz mbuo gorngv nzengc mbuo nyei jaa-fin nyei mbuox dongh nyei ninh mbuo buoqc zaangc nyei wuov dauh wuov m'guanh mienh naaic, mv dauh gorngv jiex liuz da'nyeic dauh, da'nyeic dauh jiex da'faam dauh nor mbuo gorngv nzengc deix liuz nanv jienv deix zinh zeiv mbuo zuqc sux cing gorngv mbuo saeng zoix yaangh gen seix zaangc ni orqc, mbuo loz-hnoi ninh mbuo mv deix jaa-fin maaih zuiz haaix norm dorngx zoux daaih maaih zuiz benx nipc se ih hnoi gorngv wuov mbuo fun-faqv tengx ninh mbuo maaiz zuiz maaiz nipc fai mbuo fun-faqv zoux daaih ninh mbuo wuov ndaangc zuqc tengx mbuo diqv dorng, tengx mbuo dingc zuiz fai nor mbuo yaac ih hnoi mbuo gorngv daaih tengx ninh mbuo maaiz zuiz maaiz nipc nor mbuo dorh deix jauv se gorngv cing deix hnangv naaic orqc, gorngv bun mienh muoz-doic mbuo yietc guanh ninh mbuo gorngv baac liuz ninh mbuo sai zorqv deix zinh zeiv daaih, ov, ih hnoi naaiv ninh mbuo se dorh deix zinh zeiv daaih tengx maaiz zuiz maaiz nipc nor hnangv nor gorngv. Liuz jiex liuz mbuo se aengx heuc diuh guanh bieqc hnangv nor mbuo zoux yietc guanh yietc guanh wuov fungx mbuo buov zoux cing deix hnangv naaic oc. Naaic se jauv aqv, se hnangv naaic gorngv hnangv nor. Laengz zingh oc. Liuz jiex daaih nqa'haav deix naaiv se gorngv taux mbuo yiem biauv mbenc Cing-Mengh Zipv, mbuo mv maaih miuc mingh taux miuc wuov hnangv haaix nor mbenc nor oc. Se hnangv nor. Oix jiex daaih yie aengx gorngv dien oc, ndapv dien daaih s'gorx deix waac liuz, nzunc naaiv naaiv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv se bun mbuo fun-faqv naamh nyouz gorngv mbenc norm zipv nyei jauv. Maaih deix mbuo yiem go yaac maaih deix yaac gorngv mv maaih miuc wuov deix. Mv maaih miuc deix naaic nor, meih mbuo zuqc mbenc daaih. Mbenc daaih liuz zorqv mbuo nyei jaa-fin nyei wuov, mbuo jaa-fin ziouv wuov, mbuo mangc mbuo jaa-fin gox wuov, saauv nzoih zinh zeiv mv dungx dorngc oc. Mbuo saauv mangc jienv ei jienv mbuo jaa-fin saauv naaiv 360 gorngv, saauv nzoih yiem hlo, saauv taux mbuo ngoic zouv jaa-fin hnangv nor, guh horn jaa-fin zeiv saauv nzoih nzengc. Liuz ndapv jienv liuz an jienv Tin-Hungh nyei eiv oc. Mbuo mbenc norm Tin-Hungh nyei eiv an jienv naaic, yie se gorngv dongh mv maaih miuc wuov deix. Liuz nzunc nor mbuo mbenc norm Tin-Hungh nyei eiv an jienv liuz zorqv deix zinh zeiv saauv daaih lorngx jienv naaic liuz, wuov nzunc nor mbuo mbenc maaih buo norm eiv oc, maaih Tin-Hungh kuv fing, maaih nyutc daaix lingh hungh nyei eiv caux jienv liuz, wuov nzunc nor mbuo an nzoih. Liuz nzunc nor mbuo yaangh mienh nyei, wuov nzunc nor mbuo saauv daaih ziouc aengx an jienv wuov kuv fing nyei eiv hnangv nor oc. Wuov nzunc nor mbuo daaih tengx mbuo bungx deix yaangh mienh, an kuv fing tengx mbuo bungx deix yaangh mienh nyei zuiz-nimc nyei jauv, tengx mbuo maaiz zuiz nyei jauv. Liuz maaih Tin-Hungh bungx mbuo yiemh gin nyei zuiz-nimc, ong-taaix nyei gorngv wuov zoux daaih nyei zuiz-nimc, mbuo maiv maaih benx fin benx doz nyei jauv. Hnangv nor daaih maiv cui mbuo. Liuz se gorngv daaih bun mbuo, mbuo maiv haih m'sieqv dorn, maiv haih waac zinh zeiv, wuov nzunc hnoi yaac mv benx nyungc. Mbuo zorqv deix zinh zeiv lorngx jienv naaic liuz, wuov nzunc hnoi mbuo zorqv hung buov jienv liuz, mbuo ging mbuo gorngv aqv, mbuox Tin-Hungh, yie mbuo loz-hnoi gorngv wuov ong-taaix seix zeiv zoux daaih nyei zuiz-nimc, maaih zuiz benx nimc daaih. A'zanc gorngv yie mbuo zaangc jienv mbuo ong-taaix maiv haih cui yie mbuo fun-faqv naamh nyouz, weic zuqc mbuo mv benx fin mv benx doz, maaih zuiz-nimc daaih mbuo hnoi cui mbuo. Mv weic zuqc mv haih cui liuz, mv nzunc hnoi Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih ninh gorngv taux mv deix jauv liuz mbuo ei jienv naaic, mbuo m'sieqv dorn yaac maiv zuqc huaax zinh zeiv. Wuov nzunc hnoi jiu baav Tin-Hungh, ih hnoi mbuo tengx mbuo douc waac daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz saeng-zong nzipc zouv. Mv deix zinh zeiv jiu baav meih Tin-Hungh tengx mbuo yiem gin, tengx mbuo gorngv wuov taaix seix ong-taaix seix wuov zinh wuov taaih-ngaeqv taaih-sen wuov deix ninh mbuo zoux daaih zinh zuiz-nimc nyei jauv maiv haih benx fin benx doz naaic. Meih tengx mbuo maaiz cuotv ninh mbuo zuiz-nimc bun ninh mbuo benx fin benx doz. Yangh nyei yaac gorngv kuv fing tengx mbuo maaiz daaih yie mbuo yangh nyei zuiz-nimc bun fing bun sokv yie mbuo naaic hnangv nor gorngv. Deix zinh zeiv naaic daaih mbuo jiu jienv Tin-Hungh liuz, nzunc hnoi mbuo buov nzauh hung baaix, juqv baaix souv jienv gueic njiec juqv baaix bun jienv Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh hiuv lorqc ninh mbuo, mbuo diem daaih hnangv nor. Taux yie mbuo yietv zunh waac cuotv liuz, yie mbuo heuc mbuo diem deix zinh zeiv mv gunv mbuo yiem norm deic-bung, mbuo m'sieqv dorn mv haih deix daaih ei jienv hnangv nor, hnangv yie gorngv Tin-Hungh gorngv nyei jauv naaic hnangv nor zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz hnangv nor maaiz zuiz-nimc nyei jauv. Zinh zeiv naaic da'yietv mbuo zuqc สำคัญ, mbuo mv dungx saauv dorngc hnangv nor hnangv. Liuz nzunc hnoi mbuo ei jienv liuz saauv daaih bun jienv Tin-Hungh tengx mbuo huaax. M'sieqv dorn maiv haih huaax mv baac daaih Tin-Hungh tengx mbuo huaax benx zinh benx saiv bun ninh mbuo nzengc lorqc hnangv nor jauv nyei jauv naaic hnangv nor tengx ninh mbuo maaiz zuiz nyei jauv. Liuz gorngv caux meih mbuo gorngv mbuo yietc zungv nyei miuc nyei mienh, mbuo fun-faqv naamh nyouz yiem huaav biei norm miuc fun-sa'gorx doic mbuo, gorngv oix nungc wuonh mbuo mienh muoz doic daaih taux, gorngv wuov dimv deix wuonh nyei jauv mbuo mbenc jienv feix suiz, an jienv naaic dieh, an jienv Tin-Hungh nyei eiv, an nzoih liuz zunh buov hung sing nzoih, mbuox Tin-Hungh dimv nzoih mv zunh hnoi tengx mbuo jaa-fin maaiz zuiz aqv, maaiz nzoih zuiz-nimc aqv. Liuz zunh yiem nyei mbuox Tin-Hungh dimv nzoih ninh mbuo ong-taaix nyei waac wuonh cietv mbaeqv fuov faaux ong-taaix mbuo buonv-sin dauh zaangc benx fin benx doz. Hnangv nor, mbuo yaangh mienh nyei zeiv-fun nyei wuonh mbaeqv, mv zunh hnoi kuv fingx dimv sokv dimv doz dimv fei dimv suiz daaih bun mbuo yuonx wuonh yuonx mbaeqv. Yiem naaic heuc nzoih wuonh mbaeqv daaih bun nzoih mbuo dongh mbuo wuov naaiv dongh mbuo tengx ong-taaix maaiz zouv naaiv, dongh wuov siex zouv naaiv, mbuo nungc wuonh nyei naaic yietc duqv nzengc oc. Zuangx mienh dauh dauh daaih yietc dauh yietc diuh suiz duqv nzoih dorh jienv nzuonx hnangv nor. Nyatv jienv mbuo yiem naaic nyatv yietc duqv aqv, da'ga'mienh da'ga'mienh nyei hmuangv doic yietc diuh yietc dauh suiz hnangv nor. Ninh fun-faqv naamh nyouz gorngv zoux wuonh zuoqc mbaeqv hnangv nor. Nzuonx mingh yietc hnyangx biei gueix mbuo yaac mv zuqc zoux wuonh aqv. Hnangv nor ong-taaix ndaam ging zoux gunv mbuo hnangv nor oc. Se gorngv deix bun mbuo mienh muoz doic hnangv nor. Dongh naaiv maaih question naaiv, gorngv 360 naaic bun wuov yiem oc, yietc dauh jaa-fin mbuo naaic oc, nyungc yaangh ni? Yie mbuo mienh yaangh 300 hnangv oc. Mbuo mienh yaangh 300 oc. Mbuo mienh 300 gorngx, an jienv kuv fingx nyei eiv wuov hnangv nor. Mbenc buo norm dangx, buo norm eiv, maaih norm Tin-Hungh, maaih norm kuv fingx, maaih norm nyutc daaih liuz hungh. Naaiv dongh wuov yiem nyei zeiv daaih mingh an hnangv dorngx nyungc. Yiem nyei naaic, yiem nyei an jienv Tin-Hungh naaic. Yiem naaic an Tin-Hungh aqv. Yaangh nyei an kuv fingx. Kuv fingx nyei. Nyungc nyutc daaih nor haaix nyungc? Nyutc daaih nyei naaic, ninh daaih tengx mbuo siex dorh wuov. Hnangv nor nor mienh understand lorqc. Ok, nyungc buov maaih hnyouv gorngv fai mv maaih saah? Mbuo naaiv oc. Mienh muoz, laengz zingh yietc zungv bieqc daaih muangx oc. Bye bye oc.